Bro'r Eisteddfod Genedlaethol, Marian Lloyd Jones o gangen Wrecsam. Ar yr 2 Awst eleni, bydd yr Eisteddfod Genedlaethol yn dod yn ôl i ardal Wrecsam, ac mae cymaint edrych ymlaen yma. Roedd Eisteddfod 2011 yn gymaint o lwyddiant gyda phawb yn dweud ei fod yn Eisteddfod hwylus a hapus. Does ond gobeithio bydd hon hyd yn oed yn well. Yn 2011, roedd ym mhlant yn ddisgyblion yn ysgol Morgan Llwyd, a chawsant gymaint o gyfle i fod yn rhan o weithgareddau'r wythnos. Eleni, mae'r ddau yn eu hugeiniau'n hwyr ac yn byw yn eithaf lleol, ar ôl bod ffwrdd yn astudio yng Nghaerdydd a Lerpwl, ac unwaith eto cant fod yn rhan o fwrlwm yr Eisteddfod. Mae'r sir gyfan yn eich croesawu'r ardal hon ar y ffin, ardal sy'n ymestyn o Ddyffryn Ceiriog i ardal Milwr a phentrefi megis yr orsedd Roset ar y ffin gyda swydd Caer. Mae pawb wedi cael cyfle i godi arian at gynnol yr Eisteddfod, ac mae nifer o ddigwyddiadau wedi cynnal i greu ymwybyddiaeth a chael defnyddio'r Gymraeg mewn ffordd anffurfiol yn ein hardaloedd. Weithiau, mae'n dda cael rheswm i ddod â phobl at ei gilydd i gael hwyl a siarad Cymraeg, ac mae wedi bod yn beth da gweld cymaint o siaradwyr newydd yn weithgar ac yn edrych ymlaen gymaint at yr Eisteddfod. Mae 2 gangen o ferched y Wawr yn Sir Wrecsam, sef Glyn Ceiriog a Wrecsam, ac mae'r aelodau wedi bod yn brysur iawn ar wahanol bwyllgorau ac yn hybu codi arian yn lleol. Ac ers 2 blynedd, mae cangen Wrecsam wedi bod yn cynnal sesiwn anffurfiol bob mis yn y saith seren a'r bnawn Gwener, gan annog siaradwyr newydd i ddod a chael cyfle i sgwrsio yn Gymraeg. Mae hyn wedi bod yn llwyddiant ac yn cael ei werthfawrogi gan rai sy'n ymroi i ddysgu'r Gymraeg yn yr ardal. Diolch i gyrsiau Cymraeg yng Ngholeg Cambria, safle Ial, sydd yng nghanol y ddinas. Hen safle ysbyty Coffa ac ysgol Grove Park. Mae cannoedd o bobl leol yn dysgu yn iaith. Fel gyda phob Eisteddfod, mae angen dewis maes ac eleni byddwn nhw'n cyfarfod ar gaeau helaeth yn ardal is y coed. Dafliad carreg oddi wrth y stad ddiwydiannol Wrecsam, sydd i'r de o'r ddinas ac yn agos iawn at y ffin. Mae'n debyg mae'r pentref mwyaf ac agosaf at y maes ydy Holt, ac yna, os ewch dros y bont ganoloesol dros yr afon Ddwrdwy, byddwch yn Ffandyn ac yn Lloegr. Mae pentref Holt yn lle braf i grwydro ynddo. Mae yna gastell sy'n werth ymweld ag ef ac eglwys San Siad sy'n dyddio o 1395. Mae gan yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol 2 safle gwerth ymweld â hwy os ydych chi eisiau gweld beth sydd gan yr ardal i'w gynnig. Erddig sy'n un o atyniadau mwyaf poblogaidd yr Ymddiriedolaeth a chastell y Waun ar gyrion tref y Waun. Ac yn lle cyfleus i ymweld ag ef ar eich ffordd i Ddyffryn Ceiriog sydd yn dyffryn mor hardd. Ym mhen draw dyffryn hwn, mae pwynt uchaf Sir Wrecsam, sef Cadair Bronwen, rhan y fynyddoedd y Berwyn. Mae'n siŵr fod pob eisteddfodwr sydd ar y maes carafanio a'r maes pebyll eisiau gwybod lle mae'r pwll nofio agosaf. Peidiwch â phoeni o gwbl. Mae gennym y byd dŵr yng nghanol Wrecsam sydd yn boblogaidd iawn, gyda llithren, 3 phwll a champfa. Hefyd, mae pwll nofio ym mhentref Gwersyllt ac yn Rhef y Waun. Os fyddwch chi eisiau rhywbeth gwahanol i ddyfyr y plant, mae canolfan Explore yn boblogaidd iawn, lawr y ffordd o saith seren a drws nesaf i dŷ pawb. Canolfan wyddoniaeth ydy hon wedi ein hanelu at blant a theuluoedd, felly digon y bethau i'w cadw'n ddiddig am ychydig oriau. Yn ystod wythnos yr Eisteddfod, bydd gigs Cymdeithas yr Iaith yn y saith seren, sef tafarn, neu canolfan Gymraeg, sefydlwyd yn mis Ionawr 2012, ychydig fisoedd ar ôl ymweliad yr Eisteddfod yn 2011.
Mae'n parhau i fod yn ganolfan bwysig i Gymru Cymraeg a siaradwyr newydd yn yr ardal, ac mae gigiau Cymraeg yno yn boblogaidd iawn ac yn denu cynulleidfa o ardal eang. Ac mae pawb sy'n perfformio yn dweud bod wrth eu boddau yn dod atom i Wrecsam. Mae tŷ pawb yn ganolfan gelfyddydol a marchnad gyda arddangosfeydd a digwyddiadau o bob math, enghraifft dawnsio, gigiau ac yno hefyd mae siop Siwan, sef y siop yn gwerthu nwyddau Cymraeg a phethau sy'n wneud ar Wrecsam. Cofiwch hefyd fod canolfan groeso Wrecsam a stryd Caer ac yn rhan o deulu tŷ pawb. Maent yn gwerthu llawer y nwyddau lleol a Chymreig. Mae'n werth troi mewn i eglwys San Silin, Wrecsam, sef eglwys y plwyf. Dyma ble ffilmwyd dechrau canmol ym mis Tachwedd 2023. Caiff eglwys San Silin ei hystyried yn rheolaidd fel un o gamp weithiau pensarniol Cymru. Ac yn ôl yr higwm Saesneg o'r 18 ganrif ar 10, mae ei thŵr yn un o'r 7 rhyfeddod Cymru. Mae'r eglwys yn enwog yn rhyngwladol am fod elw Yale, a roes ei enw i Brifysgol Yale yn yr Unol Daleithiau, wedi'w gladdu yn y fynwent. Yn y blynyddoedd diwethaf, mae enw Wrecsam wedi dod yn enwog ar draws y byd oherwydd llwyddiant y tîm pêl-droed a'r car ras, ble mae eu cartref, ac mae'r nifer y ymwelwyr wedi cynyddu yn aruthrol. Nid yw'n anghyffredin i glywed acenion Americanaidd o gwmpas y dinas, ac maent yn dod â ffyniant i fusnesau lleol. Mae gan y clwb diwtor Cymraeg sydd yn hybu'r iaith ymhlith staff a chwaraewr ac yn cynnig dosbarthiadau Cymraeg i gefnogwyr. Mae hyn oll yn galonogol iawn ac rwy'n siŵr bydd nifer o eisteddfodwyr yn awyddus i fynd draw i'r cae ras yn ystod eu harsiad yn yr ardal. Gan fod mod yn byw yn Llanrwst Llanachrigog, mae'n rhaid sôn am y theatr stiwt sydd yn theatr a chanolfan arbennig yn yr ardal, ac yn cynnal gymaint o digwyddiadau diwylliannol Cymraeg, megis ymarferion, cyngherddau a dramâu. Bydd y stiwt yn dathlu camlwyddiant yn 2026. Felly, bydd llawer o ddigwyddiadau ddathlu'r pen-blwydd arbennig. Gobeithio gwnewch ddod yn llu i'r Steddfod a mwynhau eich ymhwyliad. Hir oes i'r Gymraeg yma ar y ffin.